at y trydydd drive-thru. Dwi angen gofyn i'r person sydd yn gweithio yn y drive-thru am ei hoff diod oer nhw. Could I order your favourite iced drink? Of course you can. What would you recommend, or what's your favourite? Do you want to know? Do you want it to be a surprise? Oh, I'd love it to be a surprise. I'll make it a surprise then, yeah. Person nice. Yeah, fine. Sorry, thanks. Do you mind if I do this stuff around the side? Absolutely. Squirt o rhywbeth ynddo fe. Sa'n gwybod beth sy'n mewn fan hyn. Mae fe'n really oer. Sa'n gwybod beth yw hwnna. Salted caramel, strawberry. Mae fe'n milkshake. Mae hwnna'n lyflu. Fi'n hapus iawn gyda'r order yma. Cadi ni, ready gyda raffau. OK, Nawr cofiwch, fi'n cael fy hyfforddi fan hyn gan ddau wrestlwr proffesiynol, felly peidiwch trio'r symudiadau yma adre. Ow! What a briefer! Rolls? Ham rolls? Not quite, no. Shoulder roll. Stop y chwerthin ar y fi, di-camera. Bumps. Yeah. Oh gosh. OK, mae hyn gan Popt. Gwneud rhyw fath o perfformiad o flaen y cyhoedd. A mae rhaid i fe fod un eisteddfodol. Unrhyw fath o berfformiad, cyhoeddus, eisteddfodaidd. A beth i fi'n joio wneud? Danso! Oh yeah! Oh yeah! Fi'n cael lot o looks! Barod. Ciabatta! Bach o llysiau! Pedwar, mozzarella! Ooh, Pim. Avocado! Mae salmon cheese yn amazing. Salmon cheese are lush! Oh, Christian! Hot sauce! I fy mrechta ni, fi'n rhoi 9.5. Wow. Wir i ti, yr unig beth o'n i newid yw profi todi'r mozzarella a mae'r ciabatta di o'n i beth o bach erbyn hyn. A bacon go iawn. A bacon go iawn. Dyn ni'n ddysgu sut i wneud card trick. Os gall ti ddewis gardyn i fi? Fi'n mynd i dewis, a dim dangos i ti. Paid o ddangos fi, ond ddangos pawb arall. Na i edrych draw fan hyn, te, gwanta. Chi'n gallu gweld e? Right. Os gall ti rhoi'r carden nôl mewn, jyst fath o edio fe mewn i'r... Unrhyw le ti eisiau. Dwi'n mynd i ddod o hyd i'r garden yna. Iawn? Faint o amser wyt ti'n credu mae'n mynd i cymryd fi? Munud. 2 munud? Iawn. Na i trio tair eiliad. Tair eiliad? Tair O, eiliad. Dave, nawr ti'n siarad job. 1, 2, 3. Dwi wedi mynd trwy'r ddec i gyd nawr, Jacob, a mae pob un yn face-up, ond am un garden. Jacob, beth oedd dy garden di? Wel, ein carden ni oedd King of Clubs. King of Clubs. Oh, what? Fel hwnna, King of Clubs. Right there, good sir. Hello. Nice sticky bow. I'll take one of those frozen slushy delights. Oh, the slushies, eh? Slushy. Bach hwn. Would you kindly jumbo-size that? Jumbos! Pam ddim nes ti dweud hwnna ar y dechrau, bai? Fi wedi gwneud baro nawr. Oh, no! Bai ti wan. Co. Llanast. You got that hot dog already? Fi? Yeah. Gwrando go, bai? First Fes ti caffs neu be? Come on, eh? Chili's poethar byd. Wild habanero o Trinidad. Mae hwnna yn boeth. No offence, mae hwnna'n afiach. Iawn. Okay. O, mae hwnna'n evil, di de. Moruga.